Kedam tangarni Guwahati Assam Pradesh Congress Committee Asaihem Rajiv Bhavanalong Palidamsi Lakha Pharoisira nerke Bokajan LAC angkang apharman Congress asong pen ticket ke hangdun Pratap Sing Rongphar Lasonsi alangli NSUI Youth Congress alongta claim dun tang lola pen non Bokajan Block Mondal Congress Committee alongta dun mai phuta khibom alangli Pratap Sing Rongphar rat at dumalong kai keta chipabi hek pensi kedo kethak dun lapen kisung det ke boy det atuma phanta methanga khia dat pen kerap ke pajir dun abang phulu Pratap Sing Rongphar Congress asong aphan chinghon ola pen Congress asong ke pang tang ponji aphan arniwang ta dode sang sepen do anasai ta claim dam pon puta ongdung araratum chethang pon ring ti lapen alangli phan Bokajan LAC constituency angkang apharman ticket pipon vek nang ji aphanta radatum Assam Pradesh Congress Committee G Gogoi lapen Karbi Anglong District Congress Committee amai phuratan ingti aphanda chuningri padopon thu Pratap Sing Rongphar ahemati arong lake hanjang langso jang eterang arong Bokajan MEC constituency longsi dopon lo Sang ti dipen presenterang Karbing Long Live